Okkona kitu. Kutanaki, iya ko purai Sulkaidah uleng aga? Nasang, Sulhijjah, Ustaz. Iya ko pura Sulhijjah. Nasang, Sulkifli, Ustaz. Kenapa? Masya Allah. Akkada kahehe. Iya tu Sulkifli tania aseng uleng. Aseng tau. Nasang appoku jero Sul asenna, Ustaz. Waseng iro ko engka Sulna. Nasang aseng uleng. Engka tassalaki, Bunda. Sulkaidah mi sibawa Sulhijjah. Iya. Jadi tapa. Sallu kaki. Jadi tapa le rum tadi. Di. Tapa lai. Ayo natanya magi appota. Di. Tapalani? Iya, ko lisuki matu tapalani. Ha. Minha arba'atun hurum, ada empat bulan yang mulia. Jadi, eppa uleng dari 12 bulan, engka eppa uleng yang mulia di sisi Allah. Iya. Sulkaidah, labani. Sulhijjah, labani. Sekarang bulan Muharram, tiga bulan berturut-turut ini mulia di sisi Allah. Kemudian bulan yang satunya adalah bulan Rajab. Empat bulan ini mulia di sisi Allah. Bahkan tidak ada peperangan pada waktu itu. Nah, karena dimuliakannya itu bulan. De' nawedding te berbuat maksiat, de' nawedding te siuno-uno, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Saya muliakan itu, minha arba'atun hurum." Pappisaui jolo mammusue. Maka tidak ada peperangan di empat bulan ini. Siapa yang berbuat baik di empat bulan ini, ipalleppi-leppi appalanna ko Puang Allah Ta'ala. Sebaliknya, barang siapa yang bermaksiat, ipalleppi-leppi toi dosana ko Puang Allah Ta'ala. Nah, saya selalu sampaikan sama bunda-bundaku tabe. Ini bulan Muharram ini, nasaba bulan Muharram ini, labani Sulkaidah sibawa Sulhaji, Muharram tajagai lalo ye, tajagaiwi. Aga melo jagai, Ustaz? Aja na to massu, okkoni laleng polata. Tapappisauni jolo tagarra-garra i lakkaitta besti. Bu. Aja jolo tagarra-garra kasi bapak. De' nawedding maloppo saddanna makkunraie, lokko ri saddanna. Bu. De' nawedding maloppo saddatta okko saddanna bapak. Dosa loppo. Itu nangka tagarra-garra bapak e. Bu. Itu nangka tagarra-garra bapak e. Apa to je sas nama pakere-kerengi? Namu pekkogi batena mappakere-kereng bunda tabe. Aja. Apa to je sas nande je gaga melo najama, Ustaz. De' nawedding. Khusus di bulan Muharram ini, Bundai. Khusus di bulan Muharram ini, paringerangiki. Di empat bulan ini, Muharram, lalu kemudian di bulan Rajab, tajagaiwi. Ye. Ya, ko weddingi, pelayanan terbaik ya, kue. Iya. Muliakan itu bulan Muharram. Tapappisauni jolo gara-gara bapak e. Pak biasa matto jang ke makkunrai, Pak. Oh, iya ko mau takkala mannennai na. Pada sisa kacapinge. Terlambat cedde mi kasi lisu lah. Terlambat cedde mi kasi lisuanna lakkainna. Engkani kasi lakkainna lisu. Akkada memang ni lo, masessa nako. Sigarissi memang ni sinna, masya. Loi nabuka pintunna. Pale kenrasi ko. Ih, makkada lakkainna. Nengkalinga ki bali bolae. Ah, iko memang to. Iko memang to. Itelpon ko de muakkakai. I-WA ko de mubalas-balasi. Pole siko kapang kero salah. Mannenna matteru. Makkeda lakkainna, "Mateni lampue, tuo mopi radio e." Mannenna mopi. Masya Allah. Tette siaga nattama sai. Ya. Oh iya. Jadi tabe bunda di, tajagaiwi. Salah satu penyebabnya perempuan disiksa di alam kubur. Tabe bunda, budaki ya. Salah satu penyebabnya perempuan disiksa di alam kubur, Itu karena dia menzalimi suaminya. Bagaimana caranya menzalimi suaminya, Ustaz? Perempuan tuli nagerra-gerra lakkainna. Tabe, Bunda. Dijagai. Iya. Salah satu penyebabnya. De nawedding maloppo saddatta okko saddanna bapak e. Iya. Ustaz, iya ko bantai. Ah, beda ko bantai. Iya poko bantai layar sentuh. Eh, lekan rokok. Ah, de mariga. Tapi ko de nabanta, Bunda, de nawedding. Di. Oh. Ya. Tajeng ni, Pak. Insya Allah iya wenni, Pak, kuewakki. Jadi, tabe di bulan Muharram ini, tabe ibahas ni jolo cedde bulan Muharram ini. Apa yang perlu dilakukan di bulan Muharram? Iya. Ada banyak yang diamalkan, yang dianjurkan untuk dilakukan. Salah satunya kita banyak bersedekah. Iya. Banyak-banyak ki bersedekah, Bunda. Banyak-banyak ki bersedekah, Bapak. Sedekahkan orang-orang tua kita yang sudah meninggal. Iya. Orang-orang keluarga kita yang sudah meninggal, tassedekkangi. Tapattama ko masigie, alengi Pu Imang, tabe Pu Imang, untuk tomatoaku, takiringangi Fatihah, appalanna. Masya Allah. Banyak-banyak ki bersedekah di bulan Muharram. Iya. Kemudian banyak-banyak ki melaksanakan sholat sunnah di bulan Muharram. Bahkan kata Rasulullah, barang siapa yang berpuasa satu hari di bulan Muharram, satu hari, maka pahalanya seperti dia berpuasa 30 hari. Jadi ko mappuasa ki, mappuasa Senin ki, onnangnge, alhamdulillah, appalanna pada ko mappuasa ki 30 essona. Ini khusus di bulan Muharram. Eh, Ustaz, aja nana iya tu tapau, Ustaz. Uleng Ramalangnge lagi, tinro mi palettu, ya, Ustaz. Mapa si namelo siki mappuasa, Ustaz? Iya. Tapi mappuasa maneng moki biasa tu na Yaumil Asyura. Alhamdulillah. Iya. Barang siapa yang berpuasa di Yaumil Asyura, nadampengiwi dosata Puang Allah Ta'ala satu tahun yang sudah berlalu. Sitaung labe'e dosata nadampengi Puang Allah Ta'ala. Iya, jadi tasukkuru. Iya. Bah, makkuagaro pale, Ustaz. De apa naje to mappuasa, Ustaz, eh? Tapi kalau tidak sempat ki berpuasa, perbanyaklah bersedekah di bulan Muharram. Iyanatu tabe, ko Yaumil Asyurai, Yaumil Asyura, biasa ki tulung melli siro dempa. Pale maki? Hah? Pamuttu. Panci. Sedo, sode. Ternyata tabe, Bunda, ada yang salah. Maka itu panritata ada yang salah di sini. Nasaba iya tu kapang, Bunda, iya ko loki melli siro dempa siddi mi telli. Ah, kone, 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 kone. Ternyata itu ko loki melli okko pasae sero dempa, telli memang ni mega. Tassidekkangngi. Mako. Oh. Mako, tapi iya tu nampai suroki mabbalanca. Loki melli panci, loki melli pamuttu, tapaegaiwi. Ako tu masukna. Ya, apa je? Makkunrai lo mabbalanca, alena tomi ya. La sekke. Ini, ini, ini. Jadi tabe ko nale mopi sunga Puang Allah Ta'ala, Bunda, tabe untuk tahun depan. Tapassadia memang ni duita, malliki siddi kontainer sero dempa. Siddi oto tere, bagi-bagiangi. Iya. Ini, ini. Ah. Di Yaumil Asyura, riolo tomatoatta mabbuburui. Weh, kacio-cio toki di mabbuburu. Tapi untuk idi tomi, ternyata di Yaumil Asyura itu tabe he, yakkilokangi, massidekkaki, massidekka anreki. Iya. Iyanatu na mabbuburu biasa to rioloe, nabbage-bagian itu okko bali bolana. Jadi bahkan makkeda to panritata, iya ko sikarau'ni na barra pulu'mu, alengngi wainna sipanteng. Wainna tona tabbage-bageang. Tabe-tabe. Nasaba iyaro makkokkoe magampang ni to ko meloki massidekka anre, namuttania buburu. Tapi mattelepon mani catering. Halo, passadiangeng catering, mubaja 50, ah. Akkoro La Sekke. Jadi tabe-tabe muda untuk tahun depan insya Allah. Dek, iya, berlomba-lomba ki bersedekah khusus di Yaumil Asyura. Iya. Disunnahkan, sangat dianjurkan bersedekah, bersedekah makanan apalagi. Iya. Loki melli sero bempa, setiap napake sero bempae. Iya tu bali bolata, setiap napake bampangi lakkainna. Setiap napake, runtu toki appalang. Iya tu gunana, Bunda. Setiap napake pammutue, majjanno. Lame? Kan kampong lame okkoe, weh. Setiap majjanno lame, kotoni ko. Dia punya tamu tuh. Hah? Depa? 19 lewat 10 jere. Nah, 10 ni 5. Ya. Oh, 19.21. Terlambat iya, jangan. Iya, ron, napa tabe, kebetulan mappuasa ka. Makkeda Ibu Haji, "Ustaz, Ustaz, anre ni, mabbanni tae lotang." Ya, kok kare, bolana Ayu, makkeda Ibu Haji, Ibu Haji. Ayo anre ni, Ustaz. Maitta memang tu okkoe mabbangi tu yolo tu. Berarti engka masalah wettutta iye. Iye. Tama nissai ko makko iye. Tapi idi sa. Ko melo mopi. Iya, di. Iya. Pokokna idi mani. Pokokna gangkanna cau. Iya. Idi gacau atau iya gacau. Ilanjutkan moi? Iya. Meloki rewa, 5 mani manne wettu. Jadi makkoro mundadi di khusus di Yaumil Asyura untuk tahun depan tanyakan memang ni. Iya. Tanyakan memang ni, tapasipulung-pulungan memang ni dui sero bempae, tapasipulung-pulungan memang ni dui untuk catering. Tabbage-bageangngi, Bunda. Alhamdulillah. Sila-sila malebbiku nania tomatoa malebbiku engkai hadir. Ustaz, magi yero na esso Asyura mi na yakkelokangi makkoro? Kenapa bukan semua hari di bulan Muharram? Perlu tapaham, Bunda. Semua peristiwa Nabi dan Rasul Allah, peristiwana, kejadianna, itu terjadi ternyata di bulan Muharram dan pas pada hari Asyura. Kita kare, Nabi Adam alaihissalam, ilellungi Nabi Adam pole okko surugana Puang Allah Ta'ala, itu terjadi di bulan Yaumil Asyura. Lalu kemudian itarimai toi paddoanganna Nabi Adam. Paddoanganna Nabi Adam, istighfarnya Nabi Adam, "Rabbana zalamna." "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Istighfarna Nabi Adam itu. Tabe, makkedai pahikmae, panritata pahikmae, iya ko engkamo masalata, engka jama-jamatta masussa atau masussa pakkalinoangnge, selalu ki amalkan, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Amma i elo'ta ko purani tabaca ero, amma i elo'ta insyaallah. Jadi, Nabi Adam diterima istighfarnya, ampunannya oleh Allah, itu terjadi pada bulan Muharram. Nabi Yunus alaihissalam. Nabi Yunus, wettunna yamma pole okko balewe. Iya, makkutana si, engka sito makkutana, "Ustaz, aga ji asenna ero balewe? Bale ulawa ga, bale apa?" Kadaka asenna ero balewe, Nun, asenna Nun, Nun. Jadi ko engka tau okko Botta yasengngi Nun, aseng bale. Itu ga yaseng Nun. Oh iya, aja talengngi appota, aseng bale. Tapi makanja iya balewe. Ha, namma i Nabi Yunus. Wettunna yamma i Nabi Yunus, ilalang yakko babuana balewe selama 40 hari, 40 malam. Ilalang. Agami tuli napuada Nabi Yunus, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin." Tabe, makkeda to panritata pahikmae. Buru-buru ni, Pak, micabe ni wattue. Tabe, makkedai to panritata pahikmae. Iyana baca-baca pappanomo ko mitampu i baineta, Bapak. Oh, Pak. Oh, Pak. Pak Burala. Pura damo atau lamo? Damo, damo, Pak Bura damo. Kakang, tabe, iya ko takatenniwi watanna baineta, aja tapakkoi, taputara lo kiri aja, tapi tasappuru lo kanangi. Pada ko mattawafa itawe, Dek. Tapudangi appo e. Tapudangi appo e, Pu Imang, pada wita ko de'na idi natan. De'na napittampu kapang, Bu Haji. Iya. Ko takatenni watanna baineta, sapurru-sapurru i pada ko mattawafa itawe, nappa ibaca la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Insyaallah malomoi massu anakna pada lomona wettunna ilua Nabi Yunus pole okko babuana. Balewe. Kara. Dek, tapalani? Iya ko meloni mimmana. Tamani okko lima pi manne. Puskesmas. Ibawani lo rumah sakit e. Tapi Bunda, ibawani lo rumah sakit e. Tapi Pak e. Idi malangi wai. Kebetulan bawa ka wai. Nalekka onnang Ibu Haji. Kote. De toja namelo kuinung iya, Dek. Upraktekkan mi. Tabe. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Aja tallupaiwi massalawa yakko melo doangi. De gaga paddoangeng natarima Puang Allah Ta'ala, lettu lokko ri Puang Allah Ta'ala yakko de gaga salawatna. Allahumma salli ala, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Akkatellu, tapainungangi anakta, tapainungangi appota, insya Allah malomo massu anakna, pada lomona Nabi Yunus wettunna ilua pole okko babuana balewi. Di? Ayo, Bu. Engka appota. Engka anakta. Bacakangi suro lakkainna. Muapala moga je anunna Nabi Yunus. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Iyaro dare'ta, iya ko de' namelo nattamaki bawi. Iya motoe tabaca, Pak. Iya ko puraki massempajang mangaribi, lonaki okko sunna dare'e. Bacani. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illa anta. Akkatellu, tamma'ni elota. Iya ko purani tabaca, accennekini ero dare'ta lettu ele. De'na tu nattamaki bawi. Cocok, cocok, cocok ni, Pu Imang. Ih, akkeda Pu Imang. Namu de' gaga baca, Ustaz. Ko ya cenneki mo. Tabe, tabe. Tabe, lecce-lecce adara mero. Tabaca mo iyaro, insyaallah. De', najagai Puang Allah Ta'ala, pada wettunna ijaga Nabi Yunus silaleng babuana balewe. Dalam keadaan mapettang. Tangia pitu na biasa manre ladda bawie ko mapettangi. Tapi pai. Akkoro masukna, ya pondang ero ya cenneki, anu meni, lecco-lecco ada meni. Iya. Tabaca pai. Iya ko pole ni dare na meloki salaiwi dare e. Taputara jolo aleta tabacangi. Di la ilaha, Allahumma salli, la ilaha illa anta subhanaka. La ilaha illa. Eh, Puang, idi mani Puang, ko serah. Insya Allah. Pada wettunna ijaga Nabi Yunus ilaleng babuana bale. Deh. Bapak Ibu sidang jamaah maghrib yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkuaniro kapang wala siparengngerang, dek. Dua nah, Nabi Adam sibawa Nabi Yunus. Mudah-mudahan insya Allah napabarakkai Puang Allah Ta'ala. Di, aja nakku makkutana makkeda tambai piga tau, dek. Yang jelas melo nappaja. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, kami dari tim Safari Muharram Baznas, ya, Badan Amil Zakat Nasional, melo gammaki massidekka, ya ko purani tapaneng lamewe, purani ga tapaneng, tabe. Waduh. Loki Baznas. Iya, di massidekka, tassidekkangi. Insya Allah, de pagaga tau massidekka kasi-asi, de pagaga tau massidekka na de napabarakkai waramparang, sesanna waramparanna iro pura nassidekkang. Insya Allah, yakin saja Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya kira inilah yang saya sampaikan. Mudah-mudahan insya Allah napabarakkai Puang Allah Ta'ala. Allahumma afiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.